ia la tua tu le tu le ia tu le sui o Gagaemauga numero 2 ia le amno nei lo pionga suman Perfect. Okay. Ulai lava mane whanoalo o kana foi mane whai keke ngai tai au fou whakano whaku i le ulanga lo ia i le whiora mo whionga whongtarai whakano whaku foi lau whionga mai kai parimia ma lo awa whionga i rim mai kai winska whakano whaku i lau whionga i le kai kai o le kuangai ia ai mai se foi o sui ma malu le parimia Kano whaaku i whaulunga o kanga ruenga ma whaalapo konga kuma oke ka kumalo. Lau sunga whai lau tusi ma le official whono au au. Whakano whakfoi sui ma manu le atunu. Tupu mtamari whai kako mon mawinga whakas. Ia awa foi le whonga uso Samoa ngai kai au. Kano whanama. Ia whakano whakfoi le kapua inga Samoa. Le ngaka i Samoa lo a fium papa au i Samonge. Ia ai whape fo i Samoa lo a fium papa au so skafo le nalorang. Whakano whaaku i whaulunga o Karesia. Lau whainga ruenga ko kofi o le kala le rei. Ia o lo whaango ngō mangu a wāse manguia o Samoa i rei kuwha le ngang. Whakano whakfoi le kapua inga ngai o kako uso i sa whainga maro ko kuira mungua. Ia o lo whapeong kapua i mai. Ka alo whanama. Pai o Samoa wa umang kapui. Pe o ngamua i sau ngoa iai la wafionga le whongwhtarai. Ia whapea foi o le koko o Samoa i foi ngai kai au. O le au kua o le aso ngai le ka lenga le Karesia ma le kuswhaika wasu. Ia o le matau i le atua whaaloalo ngia le pule. Ia whakaro whaku le kapo inga se ukumano kapo i maia Gagaemauga numero 2. Ia se whai fui se sao ngai kumano awale koe keu ngar kula whongar whamai. Ia awalawa ia sui ka mai kai kongo le mauka ngai. Lea ua kolu ngai o aso. Ua whiwhuria i whala au mamafa le sa aingo le ko whama le ukanga. A whai lava ua umi, ia ua sala le umi. Sala le umi. Lea ua au mai le keu keu ngar kula whongu. Ia le lava ua whama oki mai le ngumanonga. Ngumanonga. I le kilo i le ripoki a komisu sui. Le sa ko fie le fionga il parimia mal kapineta e o mai ar ka ko whainga panoka. Ia i la umore mau e o lo li rifar fina ngano le aku ngu in ka upurnge. Ia i le Seuamuli. Whakakia esi. Ia e peika yang. Ia le lava ua sila le fionga mai kai parimia mal whainga malo. Ia i le whakaua inga o le kupao kako ki ngā. Ia pei lava o ngasau ngose kasi o sui. Ia o kua ia maanga mai whafu. Ai mese foi o mano au whakas i le whaku kaua inga o le kuparea. Ia foi lawa au mai kukongo le whonga uso le kumu. Ai mese foi o kako kulenga malo. Ia i le whakaua inga o le kuparea i ki ngā. Ia o le upua le kumu e kofia sa moa e pule mkai. Ko fia le kua Samoa pu le makai. I la una kilo ka upurunge. Na sila fakula fongo. Ingisi o kinga. Ingisi o afio anga e kapu ayonga makai kinga. Ingisi o kumalo e le mafayo makawasi sui kinga e ufayo malo. O na la sila ya ile ku. Ili ngō kia mane ia ka kau ki ngā. A whea foi lalo ka oko iei le lofa. I rei kū o kako moka ngei, rei kū pao ki ngā. Awai, i nā makanga e rei, whenafura foi. Ia waka wa ailawa mane a lofa i rei kukuru ngai o kako ki ngā. Ua kukuru ngai o kako ki ngā ma au ngangi mai. Ia, o mea uri o i oi makor kamkange, o ranga whea ngainga.
o ai le akua ia o ai le akua ia ile kulo mai o kako kinga ia ngai ai la ufai kau fa pe fa kai kau singu a pa se ku mai se ku ngai le ko fa ma le kanga su ma e le ngo kia fo fina ngalo kinga na ngo su ma malu ku mano ai se ka po mai pe o fe a me nga ia dangi ia le rope ke o sa o le o e se fu a pe ka yang ia le o fa funga pa ia mo le be ngai mo mo lo loko wa kuru mai ngai ka ku kinga ma au ngangi mai il kulanga le suyo kinga ko ngore o le kulanga le formula le ka wa ve songi ia mo vai a ku le kai fo ko mai le wa ku kulanga langa de ko ke soi fu ma ka ko wola le la langi ngai e ko kupu fo i kai me lu mangai o ai fo ia le kai e fai fo ngala ko ko suya a ngai la kai me le wa mai le ko ke ngor ku la fo ia e ongo suyo ka ko kinga ia e pe o le kule ai kilo ia ma le rofa o le ku pale langa e a kilo i upu fela fo le foi mai kawa le mai ngor ku la fo ia e le ngi suyo ku malo ia me le la o fio ngai le mai kai pan bia se i silsilangi ia ngai ka ko sui kinga ngai a fai la o fale mai mo ka ngai ia o le fai pule ia kukusa uma ia wa fo silsila le mai era ku ia wa fo ku lango se e mai o ka ku kinga ko ngor mo ka ngai o le ulanga le ai ongo masinga le a o manga il fai nga paro ken ia e lango inga ngai ku mano le ongo masinga a o manga il fai nga paro ken ai o sia ka sanga e no fio ngai le kai pan bia man malo ile fa manganga le ka kong a fai wa o val au le ku le sui le ai ko yongo masi na me le mo wa ki nga ai nga mar fa nga fa mo yanga le se yo kai me fa ka ape el par me a ko mo se sa ka u fo le o se me alo fa fo le ka ko malo ile sa ka ko bi king of akasim ka ko fai u fa kasi ko mo ka ngai ko yongo masi ia ai me se foi a fai foi vala au e ko yongo masi a pase mo mai sui us fongo e ka wa vengo fo ia o fa mu ka le a se me alo fa ka wa le mo ki nga ma fa nga a wa e nga ma le la inga e a o vala au le ku e a ver fa alo ka ko malo ma me alo ia ka ko umai o ka ko foi fa le vela e mo kwa le kai o pa le me alo fa malo ma fa alo ai a o nga alu mele e leisi a inga e le kuma fa ki e da fio ako ka ko malo o wale wala awale ku e pe ngar pau de se kar sanga ar kulanga ye long masinga e wa yo yai ma ngai ku malo e ku sai mane a mai ke ngore kula fung fa vai e pe o se na ngonga de ngai kai au pa ya ole mau kai do fio ngar fo tlai ia e mai se foi o sui malu al parmen ia e lango inga e ngai ku malole ku langa pe o ngai ai le o ngo sui ia mai kai ko mo ka ku langa de ide se uma ia pa lo kala iki fam singo e yo ia ro ka wai lo fai ka ngalo ia pa lo kai ku malo di makasi ia usurol parmen o ia uma sui di makasi a fa a ko ingol suyo ki ngai ku sai mar kula fu ya le ma ngai ko ke nga rewa a mai ko ngor ma kan ngai ya e pe o se sauler ngai ku malo ya e ya ila va singa ka mai ka u lo fu ngai fu kalai e de se fasi silango se maniu wa ya ku pa ir ma ka mar kula ya nga singa fa kai de ki okay mo moria ku nga fa kaide ni ya mo ka u wa mai ra fu ngot fu kalai fa kai e sia ka nga wenga de ku kangi lau sunga fai lau ku so de
Sau whainga ka mao le kare siao ao. Lau sunga se wala. Me se foi o le purenga le kua sau. Lau sunga foi a pingelu man purenga ngā ngai. Lau sunga ka wini man purenga ngā ngā. Whaafikai e kusai maro kou pure. Me wa mai ro kou whaaloalo e. Ko e whaawawai ro kou whiki a kongko inga le kare siao ao. Ia ro kou pure lea. Whaafikai le whaaloalo. Le whako a uma le nesi lima kausanga. Le lua afe kous furu. Ia ore whaile ila fo leo le whainga whiriwhiringa sa moa ni kausanga fo. Wa fo i whamua moe po ngā roku iai. Ia o se whaafikai pupu lea ro whangia lea kua re ka komkanga ruenga. Ia wa fo i le kurango whau whalea nganga. Ia o le whamua moe kai au. Ia o le whamaki e ka kompurenga nganga oro mau. Ia o kai au nas konga i naso mua mua. Ia e pe o se nganga lea. Kai fo i pa ia na inga i whanwhama oi. Ia i le mangaku mai ro kou whaipule. Leo wa umonga usau ngoa whaki a kongoi. Ia leo wa ukau kalaku whaipule moka. Ia me se foi o le sui o le gei kumano. Whakairo kou whaloalo. Ia wan whafokori man whafoku. Ia lo whangia lea kua ro kou sau kau. Ia lo whangia lea kua ro whionga whangwhitalai. Uia lo kulai mai kai kai ingo le. Oka Samoa. Me se foi lo whionga le mai kai parmia man kapeneta mare. Whionga le kai kai le kua ngai mare pa iyo parmia. Ma muia fot ka po inga Samoa e ola ka malom ka uku le rofa le ku fa stai. Ua pa malo sa noa i lo pionga de Seuamuli. Mai nga maunga numero 2. Ia wa holo sa ta ua wale. Tatu tula konto pa ofi to tu wino tatu pa bai. Ia malo amolo sa. Pa tai o lewa. Menino po i lo fina ngalo fa alia. Ia wale tatu tula konto pa ofi.